monghadi Matshego re wa mela Ditabeng tsa Sesotho go SABC 2. Dumela ra tla leboga. Ndate maemo ana ba bakilweng ke dikgohola ka ra province ya KwaZulu Natal e ka ba mohlomong o ka re atla ama kgwebo jwang ka re ho province. Mongame ditshenyegelo tse tota di tla ama economy ka bophara ko profense ya KwaZulu Natal mme le ga re labeletse naga ka bophara re tlile go bona go tsamaisiwa ga dithoto le gona go amega ga se fela mo Afrika Borwa o lebeletse gore dinaga tse di mo Afrika Borwa Afrika o borwa tota dinaga tse di tsenyang bo Botswana, Zimbabwe, Namibia ba ikaegile ka boemela kepe ba Durban thata go bona dilo tse di tswang go dinageng tse dingwe 40% ya di-import tsa tse di yang mo dinageng tsena di tla ka airport ya Durban mme na go senya ga ditsela tota go tla ama go tsamaisiwa ga dithoto. E ka ba tshenyo e ka lekale mohlomong e busetsa naga ye morao ga kae dintlafatsong tsa mebila gore kgwebotletse o tsamaya hantle gobane wa gopola gore gaufinyana mona go ne go ena le meruso e bileng KwaZulu Natal jwale ke tshenyo e ne e bakwang ke dikgohola e ka ba e busetsa Afrika Borwa morao ga kae maemo ana. Yo ta gopola gore ga go diragala dio tse dintseng jana puso e tshwanetse ya bona madi ya go baakanya tota o ta gopola gore maloba mo budget statement tona bua thata gore le fa puso e lebeletse infrastructure development madi ona tota ga go godimo thata jaanong o tla bona fana gore puso e tle go tlhoka madi a mangwe gape go bankanya jaanong re ka feletsa re bona madi a tsewa ko budgeteng tse dingwe a ya go bankanya ko KwaZulu Natal ka gore ke selo se ne se sa solofelwa. A re phethela Dare Matshego le taba ya batho ba sebetsang dipolasing borra dipolasi ba lla ka gore pula enana e a senya dijalo na e ka ba re ka lebella mathata a kgallo ya dijo kapa mohlomong ho nyoloha ditheko tsa dijo nakwaneng e kgautshwanyane. Ga se fela ko KwaZulu Natal maloba mo diprovince tse di tshwanang le North West le Free State ne ra bona pula e senya masimo mme go na ga bua gore kutulo e tla nna e ko tasenyana so sa tshwenya thata ga re lebeletse ka bophara fela ditshenyegelo o tla bona gore di-insurance di tlile go duela madi a le mantsi mme go a kopele insurance premium di tlile go nna go godimo nyana ka ntlha ya dipula tse di senyang tsena. Mohamed Matshego re leboga haholo ka nako ya le lesedi le o re fileng lona kwa Ditabeng tsa rona tsa Sesotho tsa SABC 2. Go leboga nna.